Pendant qu'Ava s'essuyait avec son t-shirt, je me forçais à me concentrer sur la marche du papillon, à la fois légère et maladroite. Il posait ses pattes frêles en cherchant l'équilibre, le vent l'obligeant à battre des ailes. « Regarde, il est là-bas !» annonça Ava tout à coup. Quand je levai les yeux, Ava se séchait les cheveux avec une main, ses seins sautillant au rythme du mouvement, et son autre main pointée vers le lac. Je distinguai dans l'eau un sillon et une tête blanche qui l'ouvraient. « Nanoc !» m'écriai-je en me relevant. Ava n'avait pas menti. Le chien se cachait ici, dans le calme de ce lac sauvage. Il emprunte le même trajet que la dernière fois, mais en sens inverse, expliqua Ava. Parle-lui, dis quelque chose, chuchotai-je avec empressement. Et si je chantais, comme l'autre jour, suggéra Ava en me jetant un coup d'œil. Je hochai la tête en guise de réponse. Ava se racla la gorge, son expression devint sérieuse. Le chien avait presque fini sa traversée quand elle commença. Là-haut, sur la rivière, à l'abri des berges, le canard se berce, germe l'espoir de la Tengelio, qu'il fasse beau ou que la tempête gronde. Sa voix était claire et pure, le chant était étrange, mais le son celui d'un ange. À tel point que j'avais du mal à croire qu'il jaillissait de cette jeune femme au langage grossier et encore un peu bourré. Je vis le chien tourner la tête sans changer de direction. Il monta sur la rive en secouant son pelage et se faufila dans la forêt. « Continue !» murmurai-je. Ava s'approcha du lac en chantant. Debout sur la berge, à moitié nue, elle faisait résonner son chant sur l'étendue d'eau. Mouillée, ses cheveux paraissaient presque noirs, son dos trempé. Je pleure les disparus. Comment les oublier? Ces braves des forêts, ces fées que le courant a emportés. Un couple de sarcelles d'hiver s'envola du fond de la crique en face. Le chien surgit des broussailles et monta sur un rocher en tendant ses oreilles vers nous et en levant son museau, sans peur. Il était en parfaite santé, son pelage brillait et ses muscles étaient bien dessinés. Là où scintille la Tengeleo, ses miroirs, ses courants, tu peux trouver le bonheur si tu découvres la fleur. Chante encore, insistai-je. Ava se retourna, émue aux larmes. Elle secoua la tête lentement et je jetai un coup d'œil sur la rive opposée. Nanoc avait disparu.